Dzień dobry, witam wszystkich na mojej pomidorowej serii. Dzisiaj weźmiemy na tapetę pomidor malachitowa szkatułka. Tego pomidora miałam pierwszy raz w zeszłym sezonie. Jest prawdziwą ozdobą ogrodu. Wszyscy znajomi to właśnie zwracali uwagę bardzo na niego. Naprawdę ma piękny kolor i wygląd oryginalny. I nikt nie mógł wierzyć, że zielony pomidor może być już dojrzały do jedzenia. Malachitowa szkatułka to jedna z najwcześniejszych odmian zielonych pomidorów z Rosji. Wyczytałam, że jej nazwa pochodzi od podobieństwa do wytwarzanej przez jubilerów szkatułki, właśnie wykonanej z malachitu. Jest to minerał wydobywany między innymi z gór Uralu. I właśnie ma on taki piękny zielonkawy kolor. Tutaj wkleję Wam zdjęcie, możecie zobaczyć malachit z Muzeum Mineralogicznego imienia Kazimierza Maślankiewicza we Wrocławiu. Właśnie stąd pochodzi to zdjęcie. Malachit właśnie ma takie różne odcienie zieleni, które również występują w tym pomidorze, zwłaszcza po przekrojeniu. To później Wam pokażę wszystko na degustacji. Jak już wspomniałam, jest to odmiana wczesna i dosyć dobrze daje sobie radę w naszym klimacie chłodniejszym. Świetnie też spisała się u mnie w gruncie, bo miałam posadzoną sadzonkę i w gruncie, i w szklarni. Krzak tej odmiany jest dość wysoki, także przygotujcie się na dość wysokie tyczki albo sznurki. Owoce ma duże albo nawet czasami bardzo duże. Możecie się zastanawiać, jak właśnie poznać dojrzałość tych pomidorów, skoro są cały czas zielone. Otóż po pierwsze, kiedy pomidor dojrzewa, to robi się taki lekko miękki w dotyku, to znaczy nie może być taki ciapciowaty, tylko już nie jest taki, wiecie, sztywny, taki twardy. I to już jest taka oznaka dojrzałości. A ten pomidor też troszeczkę zmienia kolor na taki żółtawy, zwłaszcza właśnie na wierzchołku jest taki lekko żółty do pomarańczowego. No i wtedy to już jest na bank bardzo dojrzały. Zresztą tam później pokażę Wam dwie degustacje i akurat jedna degustacja była z takiego mniej dojrzałego, druga z bardzo dojrzałego, to przy okazji sobie porównacie, jakie są różnice. Czasami mi się zdarzało robić dwie degustacje, bo zapominałam, że zrobiłam jedno, a tych odmian miałam w zeszłym roku tyle, że czasami się pogubiłam, ale myślę, że to też jest fajnie, wiecie, tak zobaczyć, czy mam podobne odczucia co do jednej odmiany, czy owoce inaczej smakują, kiedy są mniej dojrzałe, bardziej. Także też tam Wam wkleję te dwie degustacje. U mnie obydwa krzaki posadzone i w gruncie, i w szklarni cechowały się dosyć dobrą zdrowotnością. Nie zauważyłam, żeby tam jakoś chorowały. I to też się potwierdza z opisami. Opisy donoszą, że nawet przeszła pozytywne testy na Syberii. Więc na pewno to jest taka odmiana dosyć odporna, twarda, właśnie taka z tych takich wypróbowanych, które też można śmiało w gruncie sadzić. One, się śmieję, u mnie w gruncie poszły na jakość, a nie na ilość i może zawiązał mało owoców krzak, ale dosyć sporych rozmiarów. Co tu dużo mówić. Zapraszam Was w takim razie na dalszą część filmu do szklarni. Malachitowa szkatułka. I tutaj krzak poszedł wysoko. To nawet ma jakiś owoc. Prawie już tam do dachu. Tutaj też zawiązał. Tak jakoś pojedynczo wiąże. Ale pierwsze grono, zobaczcie. Jakie piękne. Ja się nie dziwię, że ma taką nazwę. Bo to jest naprawdę... Ojej, aż tego ciężko mi to podnieść. Naprawdę jest przepiękny ten pomidor. Taki ogromny owoc. Bardzo ciekawy kolor. Jestem ciekawa jego smaku. Przepiękny ma owoce. Bardzo dojrzałe. W szklarni owoce o wiele ładniej zawiązały. Ma tendencję niestety trochę do pękania. Ale tak ogólnie nie jest jakiś chorowity, bo zobaczcie, całkiem dużo liści ma. A już 10 września.
No, także w szklarni jak najbardziej udaje się. Malachitowa szkatułka. Dosyć wysoki pomidor, ale mało obrodził. Takie, wiecie, pojedyncze te owoce. Chyba cała siła poszła w tego. Ogromny jest ten pomidor. I już taki jest miękkawy, więc ja go dzisiaj zbiorę i będę próbować. Ale nie jest plenna, przynajmniej u mnie. Takie pojedyncze. Może jak teraz zbiorę owoc, to pójdzie siła w następne. Ale ma przepiękny kolor. Malachitowa szkatułka. No a teraz obiecana degustacja. 45 malachitowa szkatułka. Ona już leży kilka dni, dlatego jest taka mega dojrzała, miękka. Bardzo jest delikatna ta skórka, ma tendencję do pękania i to nie jest taki pomidor, co długo może się przechowywać, być przechowywany. No i przekroimy, zobaczymy jak wygląda przekrój. No jest to bewsztyk, no przepiękny. Nazwę zawdzięcza temu kolorowi. Malachit jest zielony. No ten co prawda nie jest to taka zieleń soczysta, ale też przepiękna. Tutaj ma jakieś takie różowe przebarwienia. No i spróbujemy. Ja mam pierwszy raz ją. No i właśnie bardzo widzę, jest delikatna. Ta skórka z cieniusieńka i bardzo łatwo uszkodzić. Patrzcie, jak pięknie odchodzi. Także jak ktoś skórek nie może jeść. No ale właśnie w transporcie ona w koszyku leżała i już mi się tam bardzo odgniotła, a nawet pękła ta skórka. Jest bardzo dojrzały już ten pomidor, ale zresztą właśnie no wydawało mi się jeszcze, że nie za bardzo był dojrzały jak go zrywałam, a jednak trochę jak agrest tu wygląda. No nic, spróbuję. Bardzo smaczny jest. Taki troszkę w słodycz uderza bardziej niż w kwasowość. Chcę jeszcze przekroić go tak tutaj wzdłuż, żeby tę szypułkę zobaczyć. No i zobaczcie, on już jest naprawdę bardzo dojrzały, taki ciapowaty się robi trochę. Ale piętka jest malutka, to jest piętka, to wszystko jest już mięciutkie. O, tutaj może lepiej widać. Malutka piętka, przecudne jakieś pomarańczowo-różowe smuszki. No bardzo ładny pomidor. Dużo bardzo miąższu jest. Ta galaretka też nie jest taka, wiecie, wodnista. Zobaczymy jeszcze, tego też spróbuję. Nie wiem, może przez to, że on jest dojrzały, to wiecie, jak drzemik smakuje. Jest nutka kwasu, jakiegoś kwasku, no bo to pomidor. Zwłaszcza oczywiście w tej galaretce z pestkami, ale ogólnie taki słodki, fajny. Ja bym go zaliczyła do takich delikatnych pomidorów. Delikatnych z wyglądu, też właśnie z tej skórki, jeśli chodzi o przechowywanie, o transport. No i w smaku też jest delikatny, ale jest wygląd ma no niesamowity. Jest bardzo oryginalnym pomidorem i właśnie też fajne jest to, że jest bewsztykiem, że ma dużo miąższu, bardzo dużo. No, zobaczcie, to wszystko miąższ jest. Spróbujemy go ukroić. No, może jakby był mniej dojrzały, to by ten plaster taki bardziej zwarty był. W zielonych pomidorach, bo to taki w sumie zielony, jest trudno wyczuć też, kiedy on tak naprawdę dojrzewa. Ja zazwyczaj tak dotykam lekko, czy już taki miękkawy jest. No ale widocznie przyciągnęłam go. Mogłam go jeszcze wcześniej zebrać. Mam jeszcze chyba w gruncie jeden. Tam chyba coś już dojrzewa. Widziałam, to może w gruncie urwę takiego jeszcze niedojrzałego. Może też zrobię próbę degustacji. W szklarni ładniej się udał, bo właśnie te owoce mają tendencję niestety do pękania. No i to była malachitowa szkatułka. Byłam bardzo jej ciekawa, bo pierwszy rok
Słuchajcie, udało mi się zerwać malachitową szkatułkę jeszcze w takiej fazie, jak taka nawet trochę twarda jest. No i chcę porównać, zobaczyć, bo tamta była już taka bardzo przejrzała. Tutaj widać doskonale, jak ona piękny ma wygląd. Jakie te smugi, jakby ktoś pędzlem jakimś przecierkę taką zrobił, ciemnozieloną. No bardzo ładny, oryginalny pomidor. No i chcę teraz przekroić ją. O, ślicznie wygląda. No jest taka już bardziej zwarta, nie jest taka, wiecie, jak drzem. No przepięknie wygląda. Spróbuję, zobaczę, czy troszkę będzie się w smaku różnić od tamtej. Taka kwasowość jakaś jest wyczuwalna, ale bardzo smaczna. Nie pamiętam już w tej chwili tamtego smaku, co przed chwilą Wam pokazywałam, bo no, nagrywam to już naprawdę chyba tydzień później, ale no bardzo mi smakuje ten pomidor. Zdecydowanie trzeba go wcześniej zrywać, zanim będzie taki bardzo dojrzały, bo on i tak jest bardzo soczysty, zobaczcie. I on później się robi taki ciapciowaty, a w tej wersji jest super. Idealny. Pycha. Jak mogliście zobaczyć i usłyszeć, ten pomidor mi się bardzo spodobał. Jego smak mi odpowiada. Niektórzy nawet mówią, że to jest najpyszniejszy ich pomidor. Na pewno robi duże wrażenie na gościach, bo właśnie przez swój kolor. Ja go również jeszcze polecam do różnych przetworów. Można zrobić na bazie takiego zielonego przecieru super ketchup zielony. To dopiero, słuchajcie, jest efekt. Także pomysłów wykorzystania tego pomidora jest bardzo dużo, o ile nie zostanie pochłonięty od razu na surowo, bo jest bardzo smaczny. Dołączam oczywiście tego pomidora do mojej playlisty, którą można zobaczyć w linku podanym pod filmem. Będą tam również linki, jakie zazwyczaj dodaję pod każdym filmem, gdzie można kupić nasiona tej odmiany, gdzie ja kupiłam też. Także zachęcam, żebyście tam sobie zajrzeli właśnie do opisu. Opis trzeba czasami rozwinąć, to jest pod filmem. A na dzisiaj będę kończyć. Zapraszam Was do następnych odcinków. Życzę wszystkiego dobrego, życzę udanego sezonu. Do zobaczenia, kochani, do usłyszenia. Pa, pa!